Sumarið er í startholunum og eflaust er komin ferðahugur í marga Íslendinga. Austurland er þekkt fyrir sólríki, gróðursælt og há- og tignaleg fjöll, svo fátt eitt sé nefnt, en nú hefur Austurbrú tekið sér til og útbúið sérstakar ferðaleiðir fyrir þá sem vilja kynnast landshlutanum enn betur. Austurbrú hefur verið að markasetja Austurland núna og við erum búin að vera veltað fyrir okkur. Hvernig bendum við ferðamönnum á allt það sem í boði hér? Við erum með stórt víðfengt svæði, marga áhugaverða ferðamannastaði og þá í raun og veru fórum við að þróa það sem við köllum fyrst dagleiðirnar sem þróðast síðan yfir í það sem við köllum í dag ferðaleiðirnar. Ferðaleiðirnar okkar eru 5 og þær hafa þróast í samstarfi við sveitarfélögin og fyrirtækin hér á svæðinu og þjóna í raun og veru þeim tilgangi að reyna bæði að dreifa ferðamönnum svæðið og líka bara vekja áhuga því skemmtilega og spennandi sem við erum með svæðið. Og ein af þeim leiðum til dæmis við ysta haf. Þá byrjum við hér í Möðrudal, förum niður í Vopnafjörð, þar hægt að fara í Selárlaug, þar hægt að kíkja á Bustafell. Það alveg ofbúslega fallegt útsýni af hellir sig eystri yfir héraðsandinn. Og síðan liggur leið okkar hér í gegnum héraðið og áleiðis yfir á Vaskarið og niður á Borgarfjörð eystri. Og þar alveg kjörið að skella sér í gönguferð eða skoða lunda. Ein af þeim leiðum líka Fljótsdalshringurinn sem afskaplega vinsæl ferðaleið á Austurlandi og má segja sér í raun og veru fyrsta ferðaleiðin sem hefur verið hér. Mikið notu og heimamenn keyra oft Fljótsdalshringinn. Þar að sjálfsögðu rosalega margt sniðut og skemmtilegt að sjá og við vitum það að Hallandsstaðaskógi geta nú fólk gleymt sér í marga klukkutíma og jafnvel daga. Og þá mælum við líka að keyra allan Fljótsdalshringinn, kíkja inn í óbyggðasetur og kíkja við á Skriðuklaustri í Snæfellsstofu. Síðan þriðji hringurinn að það Öræfi og Dali og þá keyrt hér upp á hálendi, farið upp að Snæfelli, Kárahnjúkavirkjun, keyrt niður Jökuldalinn, þá kjörið að stoppa við og labba að Stuðlagili, keyrt síðan ánar hérna niður og endað á Egilsstöðum og sjálfsögðu keyrður hálfur Fljótsdalshringurinn líka. Fjórðaleiðin Flakkaumfirði og þá byrjum við á Seyðisfirði, keyrum hér yfir á Hérað og endum síðan, komum hérna yfir Fagradalinn, förum á Reyðarfjörð, Eskifjörð og endum á Neskaupstað. 50 og síðasti hringurinn Austurströndin og þá keyrum við, og við getum náttúrulega keyrt öðru hvorum megin, við getum keyrt farið Öxi og farið niður á Djúpóga og keyrt síðan suðurferðinu upp eftir eða farið þannig að ringu farið á Reyðarfjörð og Fáskúsfjörð og síðan áfram. Og hér sjáum við alltaf áhugavert sem hægt að sjá leiðin og þetta er bara besta eða jafnvel bara tekið úr brot af því besta sem í boði. Það miklu meiri úrval af viðburðum fyrir utan alla veitingastaði, hótelgististaði og annað sem að finna hér á svæðinu. Við mælum með því að fólk gefi sér góðan tíma í að fara þessa ferðaleiðir. Við viljum frekar að þið njótið þess að eyða nokkrum dögum á einhverju svæði, njóta þess að vera í friði og ró, labba eitthvað, skoða náttúruna, skoða söfnin okkar, fara í sundlaugarnar, fá okkur eitthvað gott að borða. Frekar heldur en að taka þetta á einhverju spani. Það miklu betra að njóta þess að vera einhvers staðar það sem maður heldur en að flýta sér of. Enda við teljum að ef þú ætlar virkilega að njóta Austurland þá þarft að gefa þér alveg góðan tíma. Ég myndi telja vikar alveg lágmark ef þú ætlar virkilega að njóta þess að vera hérna. Og við vitum það alveg að það mjög margt hérna sem bara komið í svona bucket listan hjá fólki og þið sjáðu hérna, við erum búin að hanna bara kort þar sem við hvetjum ykkur til að merkja við hverjir eru þeirra áhugaverðir staðir sem þið hafið áhuga á að heimsækja hjá okkur í sumar.